。申し遅れましたけれども、本日のですね、進行を務めます、日本社会事業大学准教授のビラーグと申します。Good morning, good evening, everybody. We'll now begin the first event of the series of International Study Exchange Seminar. This seminar series is jointly organized by McGill University of Canada and Japan College of Social Work. This project has received support from many organizations, and I would like to take this opportunity to express our gratitude. The theme for October is social work education. And as a presenter from McGill University, we have Ms. Nicole Mitchell. She is a field education program lecturer. And from Japan College of Social Work, we have two professors, Professor Ohara and Professor Kido. My name is Bilal. I'm an associate professor of Japan College of Social Work. I'll be facilitating today's session. では、早速本学の発表に移りたいと思います。スライドのご準備お願いします。So now let's move on to the presentation by Japan College of Social Work. Please get all the slides ready. 本学の発表のタイトルなんですけれども、ソーシャルワークの学生に対する多職種連携能力の獲得、分野連携 PBL 授業の実施とその効果、そして後半は、社会福祉専門職大学院の IPW 授業からインタープロフェッショナルワークの授業から多職種連携能力の獲得、向上のあり方を振り返るということになります。それでは、木戸先生、小原先生、よろしくお願いします。So the presentation from Japan College of Social Work consists of two parts. The first part, the title is Multidisciplinary Collaboration Skills Training for Social Work Students using PBL approaches. And the second part, the title is Implementation and Effectiveness of PBL and Collaboration Among different disciplines. So let's welcome Professor Ohara and Professor Kido now. Okay, thank you. ありがとうございます。私は日本社会事業大学社会福祉学部の小原真知子と申します。今回は本学における多職種連携能力の獲得テーマというテーマで IPE と IPW の2つに分けてお話をさせていただきます。まず IPE においてこれまで実験的でありますけども、本学が多分野と連携して授業を行ったことを中心にお話しさせていただきます。So, hello everyone. My name is Machiko Ohara. I'm a professor at Japan College of Social Work, Faculty of Social Welfare. Today, I'd like to talk about our new program on interprofessional education on IPE for social work students. IPE stands for and means multidisciplinary collaborative learning, where students from different disciplines interact and learn from each other. Today's presentation consists of two parts, IPE and IPW. IPE stands for Interprofessional Education and IPW, Interprofessional Work. Japan College of Social Work recently introduced an IPE course in collaboration with other professional fields. It's still at an experimental stage, but today I would like to share with you what we learned so far from this process. まず、私たちの大学は社会福祉の単科大学になっており、学部、大学院、専門職大学院、通信教育、そして社会福祉の研究所があります。This slide shows the organization of JCSW, Japan College of Social Work. We are a single department institution of social work and welfare. We have four-year college, graduate school. When I talk about graduate school, we have a practice-oriented master program and research-oriented master program, as well as doctoral degree program. And in addition, we have a distance learning program and social work research institute. 今日の発表は学生が多職種連携能力連携力を身につけるために Problem-Based Learning PBL を活用した授業を紹介します。So this is the content of my presentation today.
I will talk about our IPE initiative, its methodology and findings. We have introduced IPE method in order to enhance the multidisciplinary collaboration skills among the social work students. And in this program, PBL or problem or project-based learning is the main method used. ここから多職種連携の社会的意義について少し触れておきます。現代の日本の保健医療福祉の課題は国民医療費抑制、地域包括ケア構築の推進、医療・介護現場組織からコスト効果の要求、それから介護・医療の質の担保が挙げられます。日本では地域包括ケアシステムを推進しています。つまり、高齢者が住み慣れた地域で自分らしい人生を全うできる社会を示す社会を構築していくために、地域の急性期病院から回復期を経て、自宅へ退院し、かかりつけ医の診療を継続できるように、切れ目のない医療の提供と地域完結型の医療提供体制の構築が推進されています。医療機関内のチーム医療の推進、そして地域の在宅医療、介護連携など、地域支援事業の充実が強調されています。そのような中で、ここで示しています多職種連携、それから多機関での共同がますます必要になっています。日本の社会福祉従事者は2022年、社会福祉士が27万人、精神保健福祉が9万人、介護福祉士は187万人になっています。Let me first touch upon the social significance of interprofessional collaboration. Japan now faces several health and welfare-related challenges, such as a need to cut back on national healthcare costs and to improve cost performance and quality of healthcare services. Japanese government also has a plan to introduce a so-called community-based integrated care system, CBIC. The goal is to achieve a society where the elderly can live out their lives in their own homes and in their familiar environment. The community-based care system ensures a seamless service provisions to the elderly with all the players, local hospitals, in-home and institutional care service providers collaborating and coordinating closely together. The government is encouraging hospitals and care providers to adopt a team-based approach and to build robust community support programs. This is why interprofessional or interagency collaboration became so important. According to 2022 statistics, we now have 1,270,000 social workers, 90,000 mental health workers, and 1,870,000 care workers in Japan. このような日本の現状はソーシャルワークが多職種と連携を図ることが必要になることから、私たちは分野連携遠隔 PBL を実施しましたので、その方法と効果について説明いたします。この授業の目標は4つ挙げています。1つ目、チームで多面的学びを共同し、論理的、批判的な思考力を訓練する。2つ目、他の専門性を理解することで自分の専門性を客観視できる。3つ目、チーム全体の目標と動きの中で、働きの中で、自分の役割と専門性を位置づけることができる推進力。それから最後に他の専門職に対してリスペクト、尊敬の視点を持つことができる。こういうような目標を掲げています。Under these circumstances, social workers also have to learn to collaborate better with other professionals. We therefore introduced an online IPE course using PBL, problem-based learning approach. So today, in this presentation, I would like to share with you the methodology and the outcome of this program. The program has 4 goals. First, to promote critical and logical thinking through multidisciplinary and interactive learning. Second, to gain better understanding of oneself or one's own expertise by putting oneself in perspective, by knowing others. Thirdly, to recognize one's role in the team and what expertise they can offer to achieve the overall goal of the team. So in other words, this is the learning to work with and for others. And finally, to learn to respect other professions and their perspectives.
今回は実際に2022年度に行った各専門領域を超えた分野横断型遠隔授業の実践について、紹介いたします。コロナ禍の中で学生たちが具体的に考えられるテーマを選択しました。その上、将来が予測できない時代に社会の課題を解決していくために多分野学生チーム内で共同し、問題解決に取り組む能力を身につけることを、授業目的といたしました。授業のテーマは、ウィズコロナ禍時代の持続可能な医療・健康生活を考えることです。この授業の対象者は、本学の社会福祉分野の学生を含めて、医学、歯学、薬学、看護学、栄養学、情報コミュニケーション学分野の3年生、4年生の14名、6大学の14名で行いました。授業の方法は多分野グループによる PBL 授業方法を用いました。授業回数は90分授業を5回行いました。This is the outline of the IPE course, which was offered online in 2022. It was during the COVID-19 pandemic, so we chose a very relevant theme which everybody could relate to. Well, first of all, the objective of this course is to help students acquire multidisciplinary collaboration skills so that they can solve social problems in the age of uncertainty. The actual theme chosen was sustainable medical care and healthy living in the age of pandemic. In terms of participants, we had 14 juniors and seniors from 6 universities, all majoring in medicine, pharmacy, dentistry, nursing, nutrition, information, and communication. As for method, a multidisciplinary group PBL approach was utilized. We met 5 times for 90 minutes each during the 2-month period from June to August. ここにある医学分野では、予防法、情報、生活、コミュニケーションの観点から問題を把握した上で、ワクチンを課題として選び、ワクチンに関する正確な知識の発信などの解決策を検討しています。Students were divided into 2 multidisciplinary groups, then the group broke up into the several subgroups consisting of students from the same field. First, preliminary discussion was conducted in this subgroup. The results of the discussion was then shared with the rest of the group in the main session for brain or problem solving. So this worksheet is prepared by the medical students in the preliminary discussion. On the left side, you see issues, and on the right side, the solution. They have chosen vaccination as their main interest or the main topic. And they picked the vaccination as a main issue and the dissemination of accurate information as solution. 同様に看護学分野では、看取り、出産、コミュニケーション不足、食生活の変化の具体的な問題が精神的な問題や子どもの成長発達に影響しているという形で課題を設定しています。Nursing students examined the interrelationship between different issues. They realized COVID-specific problems such as absence of attendance during the delivery or at death, or lack of face-to-face communication and irregular diet had clear impact on children's growth or mental health. 社会福祉学分野では、日常生活での孤独感が大きく課題として取り上げられました。それ以外にも、介護崩壊、コロナうつ、医療機関の受診低下の観点から、医療機関の受診低下と地域での孤立を課題として設定していました。Social work students decided to work on isolation in the community and also decrease in medical visits as 2 major issues. They also pointed out some other issues as collapse of nursing care and COVID-induced depression. 授業が終わって学生たちはレポートを提出しました。そのレポートをテキストマイニングを用いて解析しました。その結果を示したのがこの図になります。学習レポートからの総抽出語数は1395語、280文ありました。
レポートの平均文字数は1039字でした。この中で示された抽出後の品質後の上位10件はコロナ、情報、歯科、薬物、オンライン、高齢、患者、若者、精神、ストレスが挙げられました。全学部の外部変数とした教期ネットワーク図を作成すると、他分野で共通して使用されているのがコロナのみでした。社会福祉分野を詳細に見ると、医学分野とは医療で共通しています。薬学分野とは若者で共通しています。看護学分野では家族、身体、精神、環境で共通しています。栄養学部とは身体、環境で共通が見られています。当初の社会福祉分野は日常生活での孤独感が大きな課題として取り上げられていました。分野の構成グループで共同して解決策を検討した結果、様々な医療分野の領域の学生たちから影響を受けて、社会を専門とする社会福祉学分野の学生たちは、医療、身体、精神にも思考が広がっていることがわかります。At the end of the course, students were asked to submit reports. Using text mining tool, reports were then analyzed to prepare this diagram. The total number of words extracted from the reports was 10,395 words or 280 sentences. The average number of words in a report was 1,039. The top 10 most frequently occurring words were COVID-19, information, dentistry, drugs, online, elderly, patients, youth, mental health, and stress. Co-occurrence network diagram was prepared with all the disciplines as external variables. And then COVID-19 was the only word commonly occurred in different fields. In the case of social work students, they shared the word COVID-19 with the medical students. With pharmacy, they shared the word youth. With the nursing team, they shared family, body, mental health, environment. And finally, with nutrition group, they shared the words body and environment. Social work students first thought isolation in daily life as a main issue. However, after they joined other students in the main session, their perspective got much widened. It was clearly a result of interaction and co-learning from other students of other disciplines. They particularly got inspired by medical students who gave them new insights. As a result, their interest expanded beyond society, which is their area of expertise, to include medicine, body, and mental health. 社会福祉学部、看護、医学部などの ICT を活用した分野横断型授業の成果を学生から声をまとめてみました。そうすると一つ目に専門性とアイデンティティが深めることができた。専門性と役割を他者に理解してもらえるように努めることができた。問題解決のプロセスに沿って論理的、批判的思考の訓練ができた。他分野学生の訓練、専門性とその役割を理解し、各々の職種を尊重することができた。他分野の学生から刺激と知識を自らの専門性に統合し、幅広い視野で医療、健康生活を考えることができた、などが挙げられました。IP の多職種連携教育では、通常の授業では経験できないことを理解することができました。So here are some positive feedbacks from the multidisciplinary course using ICT technology. So this is the feedback from the participants. I'm reading. It helped me deepen my expertise and identity. I tried hard to make others understand my expertise. I trained my logical and critical thinking skills. I learned to respect other professions, their roles, and expertise. Inspiration and knowledge I gained from other students helped me broaden my perspectives. All these learning are something that you are not able to gain from the regular curriculum. 日本社会事業大学では IP のための多職種連携プラットフォームを作りました。機会がありましたらホームページをご覧ください。
Japan College of Social Work created a platform for interprofessional collaboration, IPE. So please visit our website for more information when you have time. 最後に多職種連携のための、多職種共同のための大学教育の仕組み作りについて課題をまとめています。社会福祉学領域における IPE の課題では、即戦力のある質の高い人材育成のためには、大学教育から卒業教育の仕組みを作ること、つまり IPE が IPW とつながる人材養成プログラムが必要となります。この点を次に木戸博士がお話をします。So here are some findings from our experience. In order to establish an effective university-level IPE program and to train a competent and high-quality social work leaders and practitioners, it is most important to have a comprehensive human resources development system in place, connecting IPE with IPW. So Dr. Kido will elaborate on IPW part in the second half of the presentation. ご清聴ありがとうございました。次に木戸先生、お願いします。So this concludes my presentation and thank you for your attention. それでは後半は専門職大学院における IPW 授業についてご報告します。So hello everyone, my name is Noriko Kido. In the second half of the presentation, I would like to focus on IPW course we offer at our professional graduate school. 次お願いします。日本社会事業大学専門職大学院は2024年で開設20年になります。院生はスキルアップと実践の向上を図ることを目的として実践研究に取り組みます。保健医療福祉の実践現場で働きながら夜間、週末の授業を受講します。Graduate School of Professional Studies at Japan College of Social Work is celebrating its 20th anniversary this year. Our mission is to train competent and skillful social work professionals through practical research. Many of the students attend evening and weekend classes while holding jobs as healthcare professionals or social workers. 次お願いします。在学生の実践領域は保健医療福祉にとどまらず、子ども、地域福祉、困窮領域と多岐にわたります。年代別では40代、50代が多く、職場では管理職やスーパーバイザー職にある人が多くおります。保有している資格は社会福祉士、精神保健福祉士といったソーシャルワーカーが多くいますが、看護師など保健医療職の人たちも在籍しています。So our students comes from various different fields, not only healthcare, but also childcare, community welfare, and area of needs. Most of the students are in their 40s and 50s, and many of them hold managerial or supervisory positions in their work. Majority of them are qualified social workers and mental health care workers. We also have nurses and healthcare professionals in our program. 経験、小冊、概念化、実践というコルブの経験学習モデルに倣って実践研究を進めます。In practical research, students follow Kolb's model, rotating Kolb's learning cycle of experience, reflective observation, conceptualization, and experimentation. 専門職大学院ではインタープロフェッショナルワークという科目を開講しています。学部の専門家養成の過程と違い、実践現場で行われていること、起こっていることを取り上げて小冊していくプロセスになります。科目の狙いとしては、IPW を意識化、小冊し、課題に取り組む、IPW をマネジメントするファシリテーターを養成する、目標思考的な思考力を身につけることです。教育方法としては、授業は共有、共同の場と捉え、グループディスカッションを中心に進めます。多職種カンファレンスを意識したコミュニケーション力、相互作用の促進を図ります。ここ3年間で対面授業からオンライン授業へと転換してきました。So, the practice-oriented master programs at our school have introduced a IPW program.
The objective of the IPW program is to enhance the awareness of IPW through reflection and problem solving, and to train IPW facilitators, as well as to develop goal-oriented thinking skills. And as for the method of teaching, group discussion is emphasized, as classroom is considered to be a place for sharing and collaboration. We encourage students to build communication skills and to enhance interaction to prepare them for interprofessional conferences they may attend in the future. In the last 3 years, we gradually shifted from face-to-face to online classes. インタープロフェッショナルワークの授業で重視しているのが、インタープロフェッショナルワーク場面事例の分析です。守秘義務のもと、受講生から事例を提示してもらい、グループで事例分析を進めます。実践現場で起こりがちな対立構造に目を向けます。方針がまとまらない、カンファレンスが開けない、それぞれ部門の主張ばかりしているなど、表出される問題を取り上げます。例えば、高齢者の支援、子育て支援など、具体的な支援チームや連携体制を取り上げ、リフレクションとして実践場面で何が起こっていた、連携協働の推進力、強みは何だったかを振り返ります。In the IPW classwork, case studies play an important role. Under confidentiality, students are asked to provide specific cases that they encountered in practice, and we work together as a group to analyze them. We focus on conflict structures which likely to occur in practice. We identify issues such as lack of common policy, inability to hold conferences, and departmental conflicts. In IPW courses, we work on specific cases, such as the case with the child development or elderly care and so forth. And then we make reflection, describing what happened and evaluating the effectiveness of the collaborations. これは授業でも使用している分析シートです。利用者への対応プロセスを振り返るのに加えて、チームが形成していくプロセスも振り返ります。そこで何が起こっていたか、事例提示者が語り、他の受講生が共感的態度で受け止めながら、その場の意味を解釈を加えていきます。This worksheet is used in the classroom for analysis and reflection. The relationship between patient care process and team formation process is examined. Case presenter will give a detailed account of what happened, and the rest of the participants listen with empathy and give them their feedbacks. エコマップはソーシャルワークでよく用いられるツールです。事例状況を捉えやすく、共有しやすいものになっています。地域の高齢者の療養体制を多機関、多職種で作っていった事例です。This is a so-called EcoMap, a tool often used in social work. It is an easy way to visualize the relationship between different players. This particular map shows an interagency, interprofessional community care system we built for the elderly. IPW における多職種連携能力の獲得・向上についてまとめます。実践場面における IPW の意識化が重要と考えます。それには、小冊、課題探究型の学びが効果的です。相互作用による学びの促進が重要です。授業という場を共有し、コミュニケーションを図ります。職場や日常業務から離れて振り返る、客観的になれる有意義な場です。実践場面や事例を知らない人にも伝えます。そのため、言語化、見える化に取り組む授業は有意義です。多職種連携能力とは何かを考えると、共有する力、取り組む力、理解する力、対話する力、共に作る競争力が含まれていると考えます。So here in this slide, I have summarized most important keywords for effective IPW process. The first one is awareness, IPW awareness and mindset.
This is built through reflection and problem-based learning. Second is interaction. Interaction enhances learning. And in that sense, classroom is an ideal place for building communication skills and reflection. One can see things more objectively in the classroom because they are in an environment away from home or from work. So the third keyword is the verbalization and visualization. This is effective in sharing knowledge and experiences with others, especially with those who do not have practical experiences in the field. So, in short, interprofessional collaboration skill, IPE and IPW, is all about an ability to share, engage, understand, communicate, and to co-create. ご清聴ありがとうございました。Thank you for your attention. 小原先生、木戸先生、どうもありがとうございました。時間もぴったりです。大変助かります。では続きまして、マギル大学の発表に移りたいと思います。タイトルは、Thank you very much, Professor Kido and Professor Ohara for your excellent presentation. Now we would like to move on to the next part of the presentation from University of McGill. タイトルは実習教育の課題、障害学習支援になります。ミチェル先生、ご準備のほどお願いいたします。So the presenter is Ms. Nicole Mitchell. The title of the presentation is The Challenges in Field Education in Supporting Students with Disabilities. Thank you very much. Again, yes, my name is Nicole Mitchell, and I am an academic associate in the School of Social Work, and my main responsibilities are field coordination for the MSW students and also student support for all of the students within the School of Social Work at McGill. 皆様、こんにちは。ニコール・ミッチェルと申します。私はアカデミックアソシエイトとして、マギール大学の社会福祉学部で仕事をしております。私の主な専門は、社会福祉の実習の支援において、特に修士課程の学生たちをサポートするということです。I'd also like to mention that field education is a component of McGill's undergraduate and non-thesis graduate social work program. そしてまた、マギール大学の社会福祉学部では、4年生の学部学生と、それからまた、大学院の学生に対し、卒業論文を要求されていない学生たちに対し、実習を義務付けています。So I'll begin by just explaining what I mean when I say disability. The World Health Organization describes disabilities as an umbrella term covering impairments, activity limitations, but it's important also to keep in mind that invisible disabilities like mental health conditions are also included in disabilities. それではまずはじめに、ここでいう障害というのはどういうものなのか考えてみたいと思います。こちらに参考として WHO の障害に対する定義を皆様にお示ししています。WHO の定義に言いますと、障害という
この言葉はですね、包括的な用語であって、その中には様々なものを含んでいます。例えば、障害、機能形態等の障害、活動制限、参加制限などがそれです。そして、また、外からはなかなか、見えないような、メンタルヘルス上の障害も障害として、考えられています。Currently, Canadian statistics are showing that there's a rise globally in disabilities. So I'm going to share a few statistics with you. カナダの統計を参考にしますと、世界的に障害者の割合というのは徐々に上がっています。ちょっと具体的にデータをお示したいと思います。A large number of Canadians are living with at least one disability, if not more. And in 2022, 8 million people had at least one disability, which represents a 4.7 increase percentage points since 2017. And in Quebec specifically, the rate has rose to 4.8%. それではまずはじめに、カナダの事例なんですけれども、カナダの国民の大半が一つ以上の障害を持っているというふうに言われています。2022年時点で800万人の国民が少なくとも一つ以上の障害を経験しており、その障害率は2017年以降 4.7%、4.7%ポイント増加しています。そして、ケベック州に限れば、その増加率は 4.8% となっています。From 2017 to 2022, mental health related, pain related, and seeing disabilities had the largest increases, contributing the most, to the rise in the Canadian disability rate. その中で、詳しく見ていきますと、特に2017年から2022年にかけて、一番上昇率が多かったのが、メンタルヘルス、それから疼痛、それから視覚関連の障害の割合でした。こちらが非常に伸びています。増えています。So I'm now going to talk about the trends that we've been seeing in field education in our School of Social Work. それではマギル大学の、社会福祉学部における現場教育における状況についてお話ししたいと思います。So the first is attention deficit disorder and attention deficit hyperactivity disorder. And this is a neurodevelopmental disorder defined by impairing levels of inattention, disorganization, and/or hyperactivity and impulsivity. And this can make it difficult for students in the field to stay focused on one thing at a time. Sometimes students are just getting these diagnoses for the first time in their life. And so it can be difficult for them to adjust to this new realization, to this new label. They might be taking medications for the first time or trying to find a doctor. それでは本学で、実習において、一部の学生がどのような障害で苦しんでいるかについてお話ししたいと思います。3つほどありますけれども、1つが注意欠陥障害、注意欠陥多動性障害。これは、神経発達に関連する障害でありまして、注意力が欠如してしまったり、あと多動性といいますか、衝動性が高まる、そういった障害です。で、こういった障害を持つ学生の中には、今まで全く自分がそういう障害を持っていることに気づかず、直前にそういった診断が下りたという学生もありまして、
そういう学生にとりましては、まだ治療方法やかかりつけ医も決まっていなかったり、自分が今後どのような対策を取っていけばいいのか、そういったこともまだきちんと把握できていない学生もおります。We also see a rise in students who are neurodivergent. So neurodivergent is an umbrella term for individuals who have a mind or brain that diverges from what is typical, including learning, processing, interpreting, feeling, and this could include students who are on the autism spectrum. And in terms of, yeah. そして次の障害ですけれども、これはニューロダイバージョント、認知感覚機能障害と呼ばれているものです。どういうことかと言いますと、心の動きであったり脳の動きがちょっと平均的な人とは違っているということで、例えば学習や処理能力、物事を解釈する、あるいは感情をコントロールする、そういった能力に問題がある。ということになります。この具体的には自閉症スペクトラムであるとか、学習障害などもこの障害の一部です。These students may understand things more concretely. They may need more explanation. They may need more time to process information, which can be difficult when in a fast-paced field environment. こういった障害を持っている生徒はですね、具体的に、そして丁寧に説明しないとなかなか物事を理解できなかったり、あるいは与えられた情報を処理するスピードが遅かったり、なかなか目まぐるしいスピードの現代社会の中では生きづらい、そういった問題を抱えています。And lastly, we have other mental health conditions, both ADD and ADHD, and also individuals on the autism spectrum disorder are included in the DSM. But we've also seen a lot of other mental health conditions, such as depression and anxiety in our students. And a mental health condition involves changes in emotion, thinking, or behavior, or a combination of these. And mental health conditions can be associated with distress and or problems functioning in social, work, or family activities. ということで、こういった神経あるいは脳の感覚などの障害がありますと、先ほど言いましたように自閉症スペクトラムであったり、ADHD、ADD などと呼ばれるそういった障害を持つことになります。その他にもいろいろなメンタルヘルス上の困難な状況があります。例えば感情、思考、行動、これらがうまく機能しない、心の健康が保たれないということで苦痛を感じてしまい、その結果、機能に障害が起こる、そういった状況もあります。これらを合わせてメンタルヘルス上の疾患と呼んでおります。So I'm going to talk about three field placement considerations. Of course, there are more, but these are some of the main ones that we must consider when we have a student who has some form of a disability. The first one would be strain in the field. So does the field instructor, the supervisor of the field placement, the one who's going to be with the student one-on-one at whatever agency or field placement that they're at, do they have the capacity to provide the students with the additional support they may need? Social workers, okay, I'll stop there. それでは、実際にこういった障害のある学生を実習先に送る場合、本学としてどのような点に配慮しているかについてお話したいと思います。まず、現場における、緊張であるとかストレスフルな状況をどう解消していくかということですけれども、これに関しましては、事前に現場指導者、
この現場指導者というのは、その実習の生徒を直接サポートする立場にある人ですけれども、がきちんと確実に支援をできるような体制を整えてくれているのか、この辺をきちんと把握しなければなりません。So social workers are often already under a lot of pressure, and so they may not have the bandwidth to provide students with disabilities with extra supervision time, extra time, increased opportunities maybe to do shadowing or observations or extra meeting times. They may not have the capacity to do so. 現場、社会福祉学部の学生が行く実習先にいるフィールドインストラクターというのは、ご本人たちもソーシャルワーカーの仕事をされている方たちなので、非常に、多忙な日常を送っているわけです。そこに、学生が来ることで追加の、仕事が増えてしまう。ということで、なかなか丁寧な指導ができなかったり、きちんと向き合えなかったり、時間を割くことは難しい。そういった困難な状況がありますので、その辺がきちんと担保できるかというのを、こちらからもきちんと確認しなければなりません。Facilitating accommodation. So is the field instructor or the agency able to meet all of the students' requested accommodations? This can be difficult because what if the accommodations alter the fundamental nature of the degree or the program or the agency, or maybe the accommodation might cause risk in some way or form to the placement site, to its clients. So there's often negotiations around the accommodations and whether or not they're possible. それから次の点というのは、要望した、便利、あるいは配慮をすべき点というものがきちんと対応できているかということです。学生を送るにあたり、こちらの要望を送るわけなんですけれども、その要望の内容によっては、相手側の日常業務に支障ができたり、あるいはリスクを増やしてしまったり、そういった可能性もあるわけで、そこがきちんとできるかどうかを、事前に交渉し、確認する必要があります。And lastly, disclosure. So how does the student feel about sharing their disability with their field instructor, with their field coordinator? And also, is there a risk of discrimination if they choose not to disclose initially and later on it may surface? And so disclosure can be both difficult for the student, but we do encourage students to share with us if they do have a disability or need an accommodation, but we cannot force them to do so or to share that information if they feel like they don't want to. それから3つ目は、学生がどれだけ自分の障害に対し実習先に、その内容を開示できるか、オープンになれるかという点も重要です。例えば、差別されるのを恐れて、自分の障害をきちんと事前に開示することを躊躇する学生もいます。そういった学生に対しては、きちんとオープンにした方が、ゆくゆくは結果的には、現実的に、実習がうまくいくというふうに説得するようにしています。So now I'm going to talk a little bit about the field placement supports that we currently have in place for students who have a disability. それでは、障害のある学生たちの、現場教育における、我々の支援体制について、お話したいと思います。So both BSW and MSW field coordinators meet individually with each student to identify learning needs and suggest suitable options for field placements. まず、学部生にしろ、それから院生にしろ、必ず実習に出る前には、フィールドコーディネーターが一人一人学生と面談し、学生の学習に関する学習上のニーズを確認し、またそれによって適切な実習先の選択肢などを提案しています。
Students complete an accommodation letter during their initial field placement meeting with the field coordinator, and with permission, this letter is then shared with the potential field instructor or instructors so that they're aware of the student's need ahead of time and can make an informed decision about whether they can support the student in placement. それからもう一つ、要望書というものを実習に出る学生には書かせています。我々、実習先を話し合う初回のミーティングで、学生にこの要望書に記入してもらいます。で、学生の許可を得て、許可が下りると、その要望書を実習先の指導者と共有します。これによって、相手側の指導者は、事前に学生のニーズを把握し、実際、学生に対してサポートができるのかどうか、要望通りに、便宜が図れるかどうか、それをきちんと確認し、それを開示した上で、判断ができるような状況を作っています。We also hire external social workers. Some of them have been in the field for many years, are retired. Some of them are still in the field. We hire them as field liaisons to provide support and accompaniment to students throughout their field placement. それからですね、現場でその実習先と学生の間を取り持つコーディネーター的な役割を果たしてくれるソーシャルワーカー、こういった人材を確保しています。こういったリエゾンとなるソーシャルワーカーたちですけれども、経験豊かなソーシャルワーカーでもう引退している人であったり、様々なんですけれども、このような方、外部のソーシャルワーカーが、実習先との間に立ってコーディネーター役をし、学生をサポートします。We also meet with students and field instructors on an ongoing and regular basis to discuss all accommodation requests and their implementation. それから定期的に本校では学生とそれから実習先の指導者を交えてミーティング会合の機会を設けています。この会合の中で学生のリクエストあるいは要望がきちんと現場で実行されているかどうか、我々も確認しています。We facilitate regular field instructor seminars and workshops to discuss challenges that may arise in the field. また、現場ではいろいろな課題が出てくると思いますけれども、そういった課題を話し合う場を提供しています。フィールドインストラクターに講師になっていただいて、セミナー、あるいはワークショップなどを開催しています。And we liaise with and support students by encouraging them to utilize all supports within McGill. So at McGill University, we have many different supports to students. One of them is the Wellness Hub, and they provide physical health support, mental health support, nutritional support, community resources, gender affirming care, and so on. And we also have the Student Access and Achievement Office, and their mandate is to help students overcome any academic barriers they may have, provide learner support for students. They'll often reach out to professors to let them know that the student has been registered with the office and may need accommodations. それから本校では障害のある学生に対し、様々な支援体制を整備しています。そういったリソースを学生側に周知し、積極的に活用してもらうような努力もしています。マギールでは、例えば包括的な支援室として、ウェルネスハブというのがあります。ここは包括的な支援なので、身体的な障害、あるいは心の問題、メンタルヘルス、栄養、コミュニケーション、あるいはジェンダーなどの様々な側面から学生をサポートします。そしてもう一つ、スチューデントアクセスアチーブメントオフィスがあります。これは学業上の、
問題、あるいは学業に、学習上何か支援が必要な学生、に対し、支援を提供したり、あるいは教員との間に立って、取り持ったり、そういったことを行っています。And so this is an example of the field placement accommodation letter. Like I said, McGill has its own office, success and achievement, but this letter is specifically for field placements, for field instructors, and also for the field coordinator. The student is asked to fill out this form. And as you can see, it outlines the different needs that they may have. They can also add at the bottom if there's more. And if the student gives permission to share, then when I am when I'm sending out requests for a field placement, I will also send along this letter. それでは、先ほど、実習先に対し、要望書を出す場合があるという話をしました。要望書を出すという話をしました。これがその要望書の、様式です。こちらを学生に、初回のミーティングで書いてもらいます。様々なニーズがありますけれども、これは必要かどうか、その有無をですね、このボックスをクリックすることによって、書いてもらったり、あるいは追加的な要望がある場合には、下に追加的要望を書く欄がありますので、そこを記入してもらいます。そして、許可を得て、これを相手先と共有します。この要望書は、実習先に申し込みをする申し込み手続きをする際に、一緒に同封して送ります。So we strongly believe that the student shouldn't be defined by their disability, and that having a disability doesn't automatically mean that they are incapable. They may just need some support, and so this is why this letter is so important. 私どもは学生を障害という名前で一括りにしたくない、と思っています。障害というのは能力がないことではなく、支援さえあれば十分に能力を発揮できる、そういったものだというふうに考えていますので、そのためにこういった要望書が活用されます。So as the student support coordinator, I act as a liaison between the School of Social Work, the students in the School of Social Work, and the greater McGill community. 私は、コーディネーターという役割を守っているので、通常は学生たち、社会福祉学部の学生たちと大学との橋渡しなども行います。And the student support coordinator was added to the faculty complement in 2020 in order to support students in their academic trajectory. ということで、2020年からこの学生支援コーディネーターというのが正式な教員に加わりました。ということで、フルタイムの教員の一人として学生をサポートしています。So I will meet with students who have varying needs, refer them to wellness advisors, to the wellness hub, also to resources outside of the McGill community as well. ということで、コーディネーターの役割としては、学生のニーズを把握し、そのニーズごとに必要な支援を受けることができるよう、内外の支援先に紹介しています。Students are encouraged to actively manage whatever mental health issue or disability they have. That might be making sure that they have a proper diagnosis, seeing a doctor, adjusting their medication, things like this. We encourage them to actively manage their diagnosis. 障害のある学生たちは、通常、非常に責任を持って自主的に、自律的に自分のメンタル、あるいは身体上の障害を管理しています。そういった点をきちんとサポートしながら、
かつ、きちんと医療機関を受診しているか、適切な、処方を得ているか、等をこちらとしても、つどつど確認し、学生たちの自律的な生活を陰から支援しています。And for the past 2 years, the number one issue that arose among social work students who access student support was related to mental health issues. で、実際、ここ2年間ぐらいの統計を見てみると、社会学部の学生たちがこういったリソースを利用した結果から見ると、一番大きな問題というのは、やはりメンタルヘルス系の問題が多かったように思います。Okay, thank you. 以上で終わります。どうもご清聴ありがとうございました。はい、ミチェル先生、どうもありがとうございました。特にですね、時間管理も含めて、大変ですね、助かっております。そのおかげでですね、予定通りに残り、だいたい30分弱ディスカッションの時間が残っております。So, thank you, Nicole-san, for excellent presentation, and thank you all professors and Nicole-san for the excellent time management. As a result, we have a ample 30 minutes for discussion and QA. では、これでですね、最後の第3部、最後のディスカッションの部分に入りたいと思います。時間が限られている中でですね、それが許す限り、まずはですね、ご報告者の先生方ですね、お互いに対するご質問とかもしもございましたら、ぜひともお願いいたします。コメントも含めてお待ちしております。So now we would like to proceed to the third section of today's program, which is discussion and question and answer. We would like to first ask the presenters to ask questions each other or make a comment. どなたからでもどうぞ。Anybody? Any volunteer? I'll volunteer. Yeah. はい、じゃあ私から。So, you talked in your presentation about solving social issues in such an unpredictable time, and this is a difficult undertaking. So my question is, what are some of the key perspectives, philosophies that social work can bring to the table, in your opinion? それでは早速伺いたいと思います。プレゼンテーションの中で先生方は、困難な時代、特に将来の先行きが見えない時代に、社会の課題を解決できる能力を向上させるというようなことをおっしゃいましたけれども、社会福祉学部の学生たちが、このプロセスに貢献できるとしたらどんな点なんでしょうか。どんな哲学、あるいは、どんな知見を提供できるんでしょうか。では、私からお答えいたします。So, I'm Kido. Let me answer your question first. 質問ありがとうございます。福 Thank you 祉 for your 実践 question. 福祉実践はこれまで起こった問題とかニーズに対応することを中心にしてきましたけれども、私は広い予防の考え方に注目しています。病気にならないとか問題を起こさないっていうだけではなくて、事前の対応とか備え、リスクを減らすっていう考え方が必要かなと思っています。So, so far, in the practice of social work, we have focused on the problems or issues or needs which are actually present or which have actually occurred. But I personally believe we also have to have an eye on the or on the prevention side in order to decrease the risk or enhance our preparedness. Thank you. ありがとうございます。May I have a question to the Nicole? そう、それでは私からもう一つニコールさんに質問があります。本当に障害の学生たちへの実習のプレイスメントの課題っていうのは、日本でも同じような課題を抱えています。特に見えない障害、いわゆるメンタルヘルスの課題を抱えている学生が
非常に多く存在していて、その方々をどう支援し、実習のところ、実習の、指導していくのかっていうのは同じ課題です。Well, after hearing your presentation on the support to various students with different impairment or different needs, well, we thought that we share actually exactly the same problems. Especially, we have difficulty dealing with supporting the students with invisible disability, like mental health. There are so many of them with mental health issues, and when they go out on a field education, we need to think hard about how we can support and instruct and coach them. そこで一 That's the つ、 challenge. そこで一つ質問なんですけれども、このようなサポートを受ける実習生にとって、実りある実習にするために、先ほどニーズとプレイスメント、ニーズを把握してどうやってつないでいくかっていう話は聞いたんですけれども、実習の指導のポイント、それから彼らがドロップアウトしないように、様々な工夫をされていると思うんですけど、そこのところを教えてください。So we need to give effective support to these students. And you have mentioned in your presentation, one way to support them is to prepare an accommodation letter so that their needs will be heard in advance. In addition to that, actually in the field, what kind of support can you give to the students? And also, in order for them to drop out in middle, what support can be given to them so that they can complete the course, complete the field education, and successfully graduate from the program? Okay. So the first part, yes, the accommodation letter is the beginning. But once they are in the placement, there is always someone attached to them. So there's the field instructor who is supervising them on site, but they may have an additional person, a liaison, that's checking in with them regularly. And this could be to debrief, to talk, to mitigate any situation that might be happening. I'm going to say something else, but I'll let you translate that to begin. はい Yeah.。確かに要望書というのはまず第一のステップなんですけれども、これは実習が始まる前ですね。実習が開始された後は、まずそこには必ず伴走者となる指導者がいます。実習の指導者です。で、それに加えてリエゾンという立場の人を我々は配置しています。このリエゾンがですね、定期的に状況をチェックし、内容を我々に報告したり、あるいは要望をまた聞き入れたり、調整をします。調整役となってくれています。So listening to the needs of the student and making an individualized plan is very important as well, because there's no one size fits all approach. Each student's situation is unique, and should be treated as such. So I've had situations where I've had students who were on the spectrum, and I would be the one, I would also step in to provide extra role playing, extra practice, so that the student is now prepared to face different situations in the field, and also can watch back their tapes and see how they react to things, or how things could come off, different interpretations of situations. So just practicing that with them. So we provide a lot of cushioning, if you can say, to students who are in the field and have a disability. まず、そういった学生に関しては、きちんとニーズを把握するということが重要です。それから、また、一人一人のニーズ、一人一人の障害のレベルであったり、内容は違いますから、個別な対応が必要になってきます。学生一人一人に合った計画を作り、そしてきちんと丁寧に対応していくこと。で、また、先ほどメンタルという話もありましたけれども、実際私も自閉症スペクトラムの学生をサポートした経験がありますけれども、
追加の課題を私から積極的に実習の間に与える、ロールプレイであったり、そういった課題を与えて、それに対する、その課題にどう対応したかという点もですね、テープを持ち帰ってきちんと私が確認したりして、つまり、追加のサポートですか、追加のサポートをして、落ちこぼれないように私どもが干渉役となる、そういった役割を果たしています。Lastly, I would just add that there has to be a willingness to think outside of the box when it comes to students with disabilities. This is true both for the coordinator and for the agency. I think sometimes we think that social work is only direct practice, but there are other forms of social work. So maybe for a student with disability, it might be more fitting for them to be in a research-based placement, let's say. So I think we have to think outside of the box when we have students who are dealing with these kinds of special それ needs. から、これは、実習先のコーディネーターであったり、サポート支援要員すべてに言えることなんですけれども、一つの型にはめないということですね。杓子定規に考えず、一人一人のニーズに合って柔軟な対応をしていくということが最も重要ではないかなと思います。それによってですね、そういった柔軟な対応をする気があるのかどうか、そういった対応をする、なんていうんでしょうか、心の準備があるのか、やる気があるのかというところも非常に、結果に大きな、成果に大きな違いが出てくると思います。And lastly, managing their expectations. What do you mean by managing their expectations? Managing the expectations that the student may have for what they want to do or the accommodations they need. Maybe it's not possible, and having that conversation with them and letting them know that maybe this is not possible. Because at the end of the day, the client and service to the client has to be at the forefront. So maybe we have to just manage what they expect if they're asking for things that are out, yeah. あと最後にですけれども、やはりそうは言っても、やはり現実的な対応も必要だと。過度な期待はできない。できる限りやれることをやるということですね。いくらこういった便宜が欲しい、ああいった要望があると言っても、なかなか現実的な支援ができない場合もあります。その時にはきちんと説明し、できる中でも最善のやり方を模索していく、そういった対応も必要かなというふうに思います。どうもありがとうございます。特にですね、最後のですね、やはり実習先のでも、現場の利用者さんがですね、のことが結局、最終的に優先されるということはですね、非常に勉強になります。So thank you very much. In the end, the priority is in the users or the clients at the side of the agency. So thank you very much for your input. はい、次の質問はございますでしょうか。いかがでしょうか。そのままの流れでもしも道枝先生、ご質問がありましたらどうぞ。Any additional questions from anybody? What about Nicole-san and Michelle-san? I have a question. My name is Nicole Ives, and I'm the director of the School of Social Work at McGill, and I'm very happy to be here. はい、それではニコール・イブと申します。私はマギル大学の社会福祉学部のディレクターをしております。参加できて非常に嬉しく思っています。I had a question about the discussion of the shift to community-based care for older adults. And I was wondering, to what extent do you think that Japanese culture has shaped these perspectives on perhaps the return to community-based care? Thank you. ですね、それでは、大原先生ですか。
地域包括ケアに関する質問をさせていただきます。この地域包括ケアへの移行を今、国として模索しているということなんですけれども、このシフトに関してどれくらい日本の固有の文化が関わっているのか、つまり結局コミュニティに最終的には変えたいという部分で、それを良しとする何か文化的な背景というのがあるんでしょうか。ありがとうございます、ニコルさん。多分この、質問は、ドクターキドも、お話をしてくれると思います。で、日本はですね、1980年代までどちらかといったら、地域というよりも、施設ケアを中心に、高齢者の、ケアが必要な高齢者の、支援というのを進めてきたという経緯があります。で、文化的というよりも、むしろ、社会的な背景の中で、どういうふうにこれから高齢者が増えていくのかということを考えて、地域にシフトしていこうという、いわゆる政策的な観点が非常に大きく反映しています。So thank you very much for your question. This question is both me and Dr. Kido can answer. In the 1980s, in Japan, for the elderly care, the institutional care was the major part. And not so much from the cultural background, but from the needs of the society, we are now shifting to community care. So it's not culturally backed, but more policy backed. The government shifted their policy in order to make a transition to a community care. ご存知の通り、日本は、世界で、かなり、長寿国として、男性も女性も長生きする国になっています。ということは、それだけ、介護が必要な高齢者が増えていくということになります。で、国として一つのスローガンを示しているのが、地域で最後まで自分らしく生きていく。それをどうやって国が支えていくかというスローガンを全面的に出し、この地域包括ケアシステムを作っていくというところに現在シフトしています。ですから、そもそも高齢者を、文化的には高齢者を尊ぶというような文化は、儒教の流れや、様々な宗教のところからも来ていますけれども、現在はその文化的というよりも政策的な動向が、大きいかなというふうに感じております。So it's not so much of the culture. Of course, there are some influence from the culture, including Confucianism, where elderly are supposed to be respected. But the pressure comes more from the policy side or the government side to shift to the community care. As you know, Japan has the average lifespan of Japan is among the highest in the world. That means more and more people need care, nursing care. And that puts a lot of pressure on the government. So the government came up with a slogan that what we want to create a society where the elderly people can live their life in the community that they in the community or in their home. The government has prepared all the policy and support system in order to realize this slogan. 木戸先生、どうぞ。So what Professor Kido can add to my comment? Maybe there's something that... ありがとうございます。地域ケアという点で言うと、古くは大家族の中で高齢者の介護をしてきたというのがありますが、今は家族のサイズも小さくなってきていますので、介護というものを社会で担っていこうというふうに流れができてきたと思います。そのために介護保険という制度ができてきたと思います。So, to give you some history, in the past in Japan, the elderly people were supported not so much by the community, but by the family. By that time, the size of the family was large, so many people under one roof, and they were able to care for the elderly person at home. However, now the size of the household has shrunk, and therefore there are no caregivers within the family, so that the society has to play that role.
so that the government has introduced a care insurance system, care support system, and other financial facility to care for the elderly. It's a long-term care insurance scheme. Long-term care, elderly care, different from Long-term, the oh, thank you. Long-term elderly care scheme, insurance scheme. Yeah, thank you. insurance scheme. あ Thank りがとう you. ございます。では、時間的にあと一つ、あるいは、まあ、1点半ぐらいのですね、質問が、の時間がありますけれども、いかがでしょうか。We have time for 1.5 more questions. では一つよろしいでしょうか。はい、では、木戸先生、お願いします。先ほど実習のお話がありましたけれども、実習生、それからサポートを受けて実習を行った学生について、彼らの成長とか達成感を感じることがあったら教えてください。So, well, for those students who were in the field placement or field education, when they came back, what kind of positive feedbacks did they share with you in terms of personal growth or some achievement? Yeah, so there's been a lot of positive feedback from students. They're very appreciative of the compassion and flexibility that they're shown by the field instructors, liaisons, the entire team. It's also quite an accomplishment, especially for students who may have had to prolong the duration of their program due to having a special need, or maybe there was a switch in their field, and finally getting to the point where they can go about graduating and having a career. I think that students also better recognize their strengths, their areas of improvement, the areas where they need maybe more support, which ultimately prepares them to advocate for themselves in the future, in their future careers. I also have seen how students who are placed, let's say, in agencies where they're working with individuals with disabilities, maybe autism or mental health, they exude an enormous amount of empathy and compassion, unmatched, because they themselves, oh yes. So let me stop there and then I've gone on. 実習先から帰ってきた学生たちですけれども、非常に実りのある体験ができたと喜んでます。そして実習先の人々の対応も非常に柔軟性があって寄り添ってもらえたと。これはチームの指導者であったりリエゾンを含めてであります。そしてまた学生としても実習をやり終えたという達成感が、またその先に進むエネルギーにもなっているというふうに思います。多くの学生がいろいろな支援ニーズがあるために、学業の期間を延長したり、あるいは専攻を変えなければならなかったりといったそういったことを経験しているんですけれども、この実習を終えたことによってやっと卒業ができると。そしてその卒業の前にですね、自分の強みをこの実習期間中にきちんと把握し、あるいはどこを改善すべきかということも含めてきちんと把握することによって、社会に出るための準備ができたのかなと、そういった印象を持っているようです。特に、もう一つ、特に相手先に、メンタルヘルス、あるいは自閉症などの障害を抱えたクライアントがいる場合には、非常にその実習の場でも共感的な対応が必要になるわけなんですが、ちょっとここで一旦止まります。Yes, you can continue. Yeah, so they contribute immensely to the clients that they work with, to the agencies. And I was going to say that particularly when they're placed in an agency where they're working with clientele who have a disability,
or are on the spectrum, they show a very high level of empathy and compassion and are able to reach their clients in a very strong way. And it doesn't mean that they're disclosing or self-disclosing. It's just they have a strong understanding of what their clients are going through because they too have lived it. So they're very attuned to those clients. ということで、そういった人々に対応すれば非常に共感力というものは要望されるわけなんですけれども、それに関しては、その障害のある学生もですね、自らがやはり同じような障害を持っていたり、苦労してきた経験があるので、非常に共感力強く寄り添えると、また強い連帯感を持って相手と結びつくことができて、クライアントにとっても、また学生にとっても、利用者にとっても、学生にとっても、非常に、心に残る経験となっているようです。I would also lastly add that we learn a lot from our students who have disabilities. It informs a lot of our practices, their feedback. We collect feedback after every field placement. And that information that they share with us helps us to review our policies, our procedures, our way of, working, even the accommodation letter and things like this. It's come out of students' experiences and what we also, that reciprocal learning. ですから、そういった共感力に関する貢献が障害のある学生ゆえにできるということに加えてですね、様々な経験、様々な困難を経てきたからこそ、我々も彼らから学ぶことが非常に多いと思います。彼らが実習先から持ち帰った経験、あるいは要望書を通じて我々が初めて気づいた点など、多くの気づきがありまして、それをもって我々自身の方針であるとか、やり方を改善できています。はい、どうもありがとうございます。厳密に申し上げますと、まだ2分ぐらいございますけれども、前倒しの進行が褒められることがあっても、ですね、時間をオーバーするモデレーターは必ず怒られますので、ここでディスカッションを打ち切って、研究会も終了にしたいと思います。We have 2 more minutes, but it's better finish earlier than later. So let us conclude this session now. 改めましてですね、本日のご参加の先生方、どうもありがとうございました。そして、蓄日通訳の方も大変本日は助かりました。深く感謝しております。So, before concluding this session, I would like to once more extend my appreciation to all the presenters. Thank you very much for your wonderful presentation, and also to the interpreter. 最後に、本日の、リコーディング、録画を止める前に、簡単な注意喚起、連絡事項ですけれども、来月のテーマは多文化共生になります。So, before we stop the recording, just to remind you, the theme for the next month is multiculturalism. ということで、ご関心がありましたら、来月もですね、引き続きご視聴をお待ちしております。どうもありがとうございました。So, we look forward to your participation in the November session as well. And again, thank you very much for your participation. では、レコーディングを止めます。So, let me stop my recording. Thank you.